E' bello a tutti ragazzi e benvenuti su questo nuovissimo video Io sono Sanzano Oggi qua siamo Su Marca miseria Oggi qua siamo Ma riesco? Ma grido sto coso No forse faccio così Ecco è meglio Allora ragazzi Stavo dicendo Oggi qua siamo su un gioco qua Da Da fare così E devo correre da questo poliziotto Che mi sta seguendo E adesso Va bene Vediamo se Allora giro da qua Così Da quans Da quans Poi da quans Arrivata Uh questa è bella Scusate Per sbaglio Così E volevi Salta su Sambete Vai così Vai così Vai così Vai così Motta città Wee Città Obbra Eh Eh Mamma mia Eh Così Obbra Adio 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 Ciao Andiamo così Sambete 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 Mamma mia ragazzi Come schivo i treni Poi Mamma mia Stavo Stavo per quasi morire Così Eh Ok Eh Così Eh A posto Hoppia Wee Così Oh mio dio Oh mio dio Oddio Mamma mia Eh Oh come scatto tutti Vai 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 Giù Perfetto E così Ammete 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 Mamma mia Oddio No Mi sono sbattuto No Eh Raga Non ce la facevo Quanto sono dato Ah 2 milioni 824 punti Punteggi Perfetto Perfetto Vediamo Ah Ricassa No Allora No Aspetta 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 Lasciamo così Ecco Togliamo questo Questo Potrò fare così A posto Allora Prendiamo questa Gratis Bella chiave Ok Così almeno No Non mi interessa Di guardare Non mi interessa Grazie No Grazie No Allora Ok Signori Va bene Non mi sto per cazzare A posto Basta Anche a posto Allora Allora Andiamo qua Mission Vediamo cosa c'è Ah Guarda Perfetto Vediamo Per questo Perfetto Vediamo Ah Perfetto Allora Vediamo qua Togli Togli Ste robe Faccio così Non a posto Vediamo qui Ah Guarda che bello Visualizza Allora Bellissimo Bellissimo Vediamo qua Shop Ah Gratis Vai Perfetto L'altro Perfetto Ok Vediamo La fighetta La fighetta c'è Ah La bella signora Andiamo Corri Corri Bella fighetta Vai ragazzina Fai come Fai come sai fare Vediamo come sai fare Vai così Occhio che va un poco veloce Raga mi raccomando Questo gioco non è facile Però è un poco facilissimo Quando corre lento So che qua A volte quando si accederà È un po' con pensieri No Di solito non è facile Veniamo qua Vambete Ehi Così Vabbè E Ok Ora qua iniziamo i rischi Ora qua iniziamo i rischi Così Vambete Vai così Vambete E Dacci tua E Scusate Mi è venuto Porca puttana Mi è venuto Addosso sto treno Mi è venuto addosso Eh Non potevo Ah perfetto Comunque ho sbloccato Un'altra post Perfetto Allora Vediamo cosa c'è Ok Andiamo in casa Mission Vediamo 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 Perfetto Sblocchiamolo Vediamo Benissimo Posso Posso togliere Per favore Posso Posso Allora Io vorrei mettere Questo Grandì Dove è adesso Questo qua Che è un grandissimo A me piace questo personaggio Allora intanto Il gioco si chiama Survive Surfers Survive Surfers È un gioco Tipo un facile Devi fare tutti i punteggi Finché il poliziotto Non ti incorre dietro Tipo così Ecco Arrivò Il poliziotto Mi va per balle E ora Mi scimmette in mezzo Questo Ok L'abbiamo seminato Vai giù Passus No no Vai giù Passus Vai così Sambete Sambete Prendiamo tutte le monete Ora qua iniziamo i rischi E Ok Ok Ammete Prendete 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 Presa il coso Oddio Ok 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 Bellissimo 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 Ok finito Finito Andiamo qua Prendete Oppra Oppra Beh Un po' che è difficile Prendiamo due stelle A posto Ok Oddio Oddio Eh Madonna Ok Oddio Non vedo niente Ok Non è così Vai così Benissimo Guarda Guardalo Quanti monti mi sto facendo A posto Andiamo ancora Vai A posto Vai giù Eh Su Eh No Cristo Ogni volta mi si sta Mi corre veloce il treno Vabbè Ah Benissimo Comunque Benissimo Perfetto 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 Ok ragazzi Sì signori Raga faccio l'ultimo Poi dopo Stacco Perché se no Eh Non è che mi Non è che mi Non sopporti Che Solo che Non ci sto tanto Col telefono Se ho il bastardo Dell'amministratore Mi si blocca E mi toglie Tutti i wrap E quindi Faccio veloce Facciamo l'altra Ok Ora Sto poliziotro Mi è bronna Io ci faccio così Eh Sette Fai così Guarda come sto superando E Oh mi arriva il treno addosso Ah no Dopo ci arrivano i treni Beh Esatto No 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 Ok Presso la scassa Non vedo niente Aspetta Eh Ok No C'è un muro Pensavo che potevo salire Eh vabbè Eh vabbè Vediamo qua Ah Nuovo spray Perfetto Ok E quindi ragazzi Se il video vi è piaciuto Lasciatemi commenti Iscritti E ci vediamo nel prossimo video Se magari Forse Non avrò compiti O altre cose da fare E Vi do Una notizia Volevo Ah un attimo Un attimo Esce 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 Stavo scherzando Esce esce Ecco Abbandono Ok ragazzi Vi saluto Ciao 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 Ciao